Nyob zoo xyoo tsab ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Kuv lub npe hu ua Lucy Xyooj, kuv yog ib tug ntxhais uas kawm ntawv qee sab nyob hauv lub tsev kawm ntawv University of Arkansas Fort Smith. Hnub no peb cov tub ntxhais hluas pab tau ib qho kev lom zem los hais tsis ib qho kev rau mej suav dlawg. Hauv ntej no kuv yuav caw peb tus thawj tswj Andy Moore qha rau nej has tas peb qhov game no yuav moog li cas. Nyob zoo txhua leej txhua tus, kuv lub npe Andy Moore. Peb cov game ntawm no yog, it's like a dating game, okay, a dating show. So tam sim no I think peb muaj ob tug, peb muaj ib tug hluas nkauj thiab ib tug tub hluas na. Lawv nyob tom qab os. Ces tam sim no peb xav paub seb puas muaj peb tug tub hluas ntej, peb xav nej peb tug tub hluas, peb xav nej peb tug tub hluas yuav los saib seb lawv puas nyiag tau peb tus hluas nkauj lub siab. Yuav tsis paub has lus Hmoob na, yuav tsis paub has lus Hmoob os, has lus qab zib ho. Peb nej peb tug, three. Leej twg puas xav play, yuav tsis tau yog ib tug tuab neeg paub has lus Hmoob. Hais cov laus thiab, tsis tau cov laus los? Peb tus ntxhais hluas hluas xwb. Peb tus ntxhais hluas xwb. Peb tus ntxhais hluas, peb tus hluas hluas. Peb nej tus ntxiv. Nws yog peb cov tub hluas uas yuav saib seb puas paub has lus txog peb tus ntxhais lub sab na. Ok, tam sim no peb thov caw peb tus, ok, qhov peb ua no mas yog qhov prize na. Qhov prize yog hais tias ib ntsis tsaus ntuj na peb ua ib qho party thiab lom zem xav los voos na. Yog li no hais tias yog tus tub hluas no lawv txeeb tau peb tus hluas nkauj no lub siab no ces lawv yuav tau, tej zaum yuav tau nab muab xov tooj thiab tej zaum lawv yuav tau ib qho sij hawm nrog tus hluas nkauj ntawd los voos tsaus ntuj na. Yog no peb thov, peb thov. Nws yog lub peb tus ntxhais na, nws yog peb tus ntxhais muaj lub npe hu ua Nkauj Tshiab xeem Xyooj na. Nws tsis paub has tas cov tub no nws yog leej twg li os, nws tsuas hnov puab has lus xwb tab sis nws tsis pum puab has tas puab yog leej twg os. Nws kuj tsis paub has tas puab zoo li cas hab na. Peb tus ntxhais no yuav muaj ib qho nyuag loog rau peb cov tub hluas. Nyob zoo, yog hais tias koj yuav muab kuv piv rau dab tsi, nws yog dab tsi thiab vim li cas? Tus thib ib, thib ob, thib peb. Thib ib os. Thib ib os. Koj puas rov qab noog dua? Kuv tsis mloog, kuv tsis mloog. Yog hais tias muaj ib yam khoom es koj xav piv kuv rau nws yog dab tsi thiab vim li cas? Ib yam khoom. Ib yam khoom. Yog kuv yuav piv koj rau ib yam khoom ces kuv yuav piv rau, lawv pheej tau tes paj, kuv pheej saib, tsis xav thiab. Kuv tsis paub, kuv tsis piv dab tsi. Ua li cas koj tsis piv kuv rau dab tsi? Vim hais tias koj lub siab qab zib dhau lawm, tsam ib pliag kuv piv koj ces ua rau kuv tsis paub tham kuv tas li. Ok, tus number ob, tib yam, nug tib yam. Yog tias muaj ib yam khoom koj yuav piv kuv rau dab tsi, nws yog dab tsi thiab vim li cas? Kuv yuav piv koj rau, kuv pom kuv yog tus tau lub paj, lub paj xwb mas. Tom, ua li cas? Cov tub hluas no tsis keej li na. Tsis paub rau qhov tawm fwv tag li os, txoj hmoo txoj hmoo xwb os. Tus number peb. Number peb. Yog tias muaj ib yam khoom ne koj yuav piv kuv rau dab tsi? Nws yog dab tsi? Kuv yuav piv koj rau lub ntuj. Vim li cas? Vim hais tias txhua txhua hnub kuv yeej pom lub ntuj xwb. Ok, ok, ua tsaug. Ok, next question. Ok, yog hais tias koj ua kuv chim, koj yuav ua li cas kom kuv zoo siab? Number ib. Yog kuv ua rau koj chim, ces kuv yuav quaj. Kuv yuav quaj thov koj tias kuv thov txim. Ib zaug li ntawd xwb. Li ntawd xwb los? Ok. Number ob. Ib zaug kuv lam muab qhob noom ntxias koj thiab. Ok. Yog koj chim ne, mas mus yuav iPhone koj noj xwb mas. Ok. Yog kuv ua koj chim, thauj lo lus kuv hais tias yog peb ab xav li. Ces qhov thib ob, ces kuv muab niaj koj kom koj txhob khiav mus xwb. Puas tsawg na? Koj puas tsawg rau kuv? Xyov, yog tub khav lawm. Ok, ua tsaug. Koj muaj lus nug ntxiv lawm? Tsis muaj. Ok, yog li ntawm peb tug tub hluas, peb tug tub hluas peb xaiv tus twg tus koj nyiam tshaj? Kuv xav hais tias tus hais raug kuv lub siab tshaj plaws ces yog tus tub number peb. Number peb. Ok, koj txhob pom tus number peb yog. Ok, ok, yog li no koj cov prize mas ib nyuag tsaus ntuj koj yuav tau ib qho live nrog peb tus ntxhais zoo nkauj kuv tshiab na. Tsis tas li ntawd, yog nws kam muaj nab xov tooj ib ntsis koj tau thiab. Nej sib tua tes pais kom lawv paub tias nej yog ib khub couple. Number peb. Ok. Yeah. Ces tam sim no yuav yog tus tub txhib na, peb ua tus ntxhais tam sim no yog tus tub lawm.